Perkenalkan Ibu, nama saya Ibu Warnawati, bidan yang bertugas di Puskesmas pagi hari ini. Ibu siapa? Ibu Wati. Ibu Wati. Ini adik siapa ini namanya? Siapa Pak? Hah? Adik Kanse. Salim dulu adik Kanse. Ada keluhan apa Ibu? Ini anak saya keluhannya batuk pilek Bu Bidan. Batuk pilek sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Tapi di rumah nggak ada demam sih. Tidak demam, batuk pilek 3 hari. Kalau batuk pilek tanpa demam itu sebaiknya diobatinya nggak usah pakai obatan dulu Ibu, pakainya yang terapi non farmakologi, yaitu dengan pijat common cold atau mesek common cold. Pijat common cold adalah pijat yang dilakukan kepada bayi atau balita yang mengalami batuk dan pilek. Tujuannya untuk meredakan gejala, untuk merelaksasi otot-otot pernapasan dan melancarkan sirkulasi darah di sekitarnya. Gimana Ibu? Mau saya lakukan pijat common cold? Ibu Bersedia nggih? Kalau bersedia ini tanda tangan dulu Ibu nggih. Oh ya sebentar tak ambilkan pulpen nggih Bu. Monggo tanda tangan dulu Ibu. Tapi ini untuk anak usia 4 tahun nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa, bisa. Saya siapkan perlengkapannya dulu nggih. Nanti kan prosedurnya tangan yang mau memijat harus bersih. Terus selain itu nanti pijatan dengan menggunakan minyak yang aman untuk bayi atau balita. Kemudian nanti yang dilakukan pemijatan itu daerah wajah atau muka, dada, perut, punggung bayi, dan kaki. Sudah siap nih Bu? Mau ya Dek? Dipijat ya? Adik siapa tadi Pak lupa namanya? Adik Kanse. Sini. Adik Kanse mau dipijat ya? Biar batuk pileknya reda ya. Mau ya? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Dan yang pertama sinus line. 2 jari telunjuk tangan Ibu berada di kedua ujung hidung. Kita gerakkan dengan lembut naik ke atas, ke bawah melewati tulang pipi sampai mendekati ke telinga. Keri sayang. Ya, bahkan ini diulang-ulang sampai 6 kali. Enak? Sakit enggak? Enggak, oh. Setelah 6 kali masuk ke gerakan yang kedua yaitu check raindrop. Caranya dari telunjuk dan jari tengah kanan dan kiri berada di tulang pipi bayi atau balita, tepuk-tepuk dengan lembut. Keri sayang. Sakit enggak? Enggak ya. Dan yang ketiga, big love. Kedua tangan Ibu diletakkan di dada, di tengah dada bagian atas bayi atau balita, membuat gerakan love. Setelah 6 kali masuk ke gerakan yang keempat yaitu butterfly. Caranya letakkan kedua tangan Ibu di dada bayi dengan posisi silang. Gerakkan dengan lembut tangan ke atas ke arah pundak secara menyilang. Kering sayang? Enggak ya. Masuk ke gerakan yang kelima. Namanya gerakan top bitop intercosta. 3 jari ini berada di antara tulang dada adik, kemudian bergerak keluar dari atas ke bawah.
kering. Ya. Diulang sampai 6 kali gerakan. Gerakan selanjutnya, gerakan yang keenam, yaitu chest raindrop. Letakkan jari telunjuk dan jari tengah dan jari manis ibu di kanan dan kiri dada bagian atas bayi, kemudian tepuk-tepuk dengan lembut dari dada bagian atas ke dada bagian bawah bayi. Gerakan yang ketujuh yaitu back and forth. Letakkan kedua tangan ibu di atas punggung bayi. Gerakkan dengan lembut menjauh dari tubuh bayi dengan gerakan maju mundur secara berlawanan. Kemudian gerakan selanjutnya yaitu gerakan yang ke-8, yaitu sweeping neck to bottom. Caranya, tangan kanan ibu memegang pantat bayi atau balita, tangan kiri mengusap secara lembut dari bagian leher ke pantat bayi atau balita. Gerakan selanjutnya yaitu sweeping neck to feet. Tangan kanan ibu memegang pergelangan kaki bayi, tangan kiri melakukan usapan lembut dari leher ke bagian kaki bayi. Sama seperti tadi, tapi kalau tadi hanya sampai di pantat, kalau ini sampai ke kaki. Usap dengan lembut. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan ke-10 back circle. Jari telunjuk dan jari tengah serta jari manis tangan kanan ibu melakukan pijatan dengan lembut dengan gerakan sirkuler atau memutar di daerah punggung bayi. Setelah 6 kali gerakan, lanjut ke gerakan yang selanjutnya yaitu back raindrop. Jari telunjuk dan jari tengah serta jari manis tangan kanan dan kiri ibu menepuk dengan lembut punggung bayi dari atas ke bawah. Gerakan yang terakhir yaitu gerakan yang ke-12, pitching. Jari jempol, jari telunjuk dan jari tengah berjalan di punggung bayi atau anak dari bawah ke atas seperti mencubit. Sudah 12 gerakan, dipakai dulu ya. Terima kasih Dek Kanza sudah mau dipijat. Tadi kan sudah saya lakukan pijat common cold pada Dek Kanza. Nanti kalau batuk pilek lagi atau belum reda, bisa dilakukan pijat sendiri di rumah. Atau kalau nanti ternyata gejalanya memburuk, makin batuk pileknya bertambah dan disertai demam tinggi, ibu bisa segera periksa ke sini. Sudah jelas ya ibu? Ini saya catat dulu ya. Sudah ibu? Ada yang mau ditanyakan? Bukan bidan nuwun, sudah cukup, mudah-mudahan sudah sembuh. Terima kasih ya, Dek Kanza ya, tadi sudah dipijat Pak ya, makasih ya.